Kito bilang Sutan Palembang sadang dek inyo malakini, kasompatan tibo dek inyo, lah nyo ajang langkah ka balakang, nyo buang langkah nan elok, nyo sentak kari tujuah kelok. Den bilang sinan Sutan tadi, ruponyo Sutan Palembang nyo rambah saradadu bang. Nyo rambah saradadu banjak, rambah kiri, rambah lah kanan, rambah kumbak yang adang-adang. Sadang di saradadu tadi ado salimo malainyo kini, agak sajo sarasan namo kapalonyo, alang kapalang ibo ati di agak kini lapeh pulo di. 10 malah sakali rabah, 11 sakali mati, baitu bana kanai nyo pancuang, co itu pancuang kari tujuah kelok. Kari pusako niniak moyang, co itu bana karinyo, indak guno dirantang lamo, co itu kari pusako bagabuih jo angin lalu, baasa di ulu aia satahun dagang di rantau, jajak ditikam mati juo. Co itu bana malah karinyo kini, kari pusako nan nyo bao, agak sajo Sutan baparang, nan sakapala satu ari, nan co itu inyo mambunuah, lah baranang Sutan ateh darah, baloncatan di ateh bangkai. Indak lamo Sutan baparang, indak lamo Sutan mamancuang, sampai abih nan saradadu, saradadu lah banyak mati, darahnyo lah bak dibandakan. Merah lauik tan di darahnyo, baitu bana saradadu, sampai abih isi kapa nan 200, tinggalah kapa nan sabuah. Tinggalah kapa nan sabuah, iyolah inyo tu mah di sinan, nan banamo Rajo Kilangan Basi sarato Rajo Sianggarai batigo jo Rajo Sipitoka, Rajo Ruhun di Tanah Tapi. Co itu bana malahnyo kini, sadangkan inyo malah wakatu itu, maalun Sutan Palembang. Abih pikianyo samo sorang, lah lapeh litak jo payah, malompek ka ateh kapa sabuah lai, di sinan mamak kontan inyo dalam pinjaro, mamak kanduang takabek di kamar masin. Nan takabek di kamar masin itu bana malahnyo kini, sadang dek inyo urang mudo tu. Sadang dek untuang ka dienalah, nan banamo malah Sutan Palembang, sato tibo di dalam kapa bajau, di tampek malah Kilangan Basi. Kok Rajo Kilangan Basi, kok gadang indak gadang bana, kok gadangnyo kini kito bilang bareknyo sarato kito etong, kok inyo di sabalah ka balakang manonggik kapa ka balakang, kok inyo sambia ka aluan manonggik kapa ka muko. Tapaso duduaknyo dakek kamar, di sinan sajo tampeknyo duduak, di tangah bisanyo duduak, co itu bana Rajo Kilangan Basi. Kalau sorang Rajo Kilangan Basi, baduo Rajo Sipitoka, sarato jo Rajo Siang Garai, mangko sasuai ka bareknyo, baitu bana kok manimbang. Bakato molah Rajo Kilangan Basi, kini co iko dek kalian, madu balang nan barampek, iyo ang panglimo taduang, dak uluang tasabuik bagak, dak uluang tabilang biso, kini co lawan paja ketek ko. Co itu bana katonyo kini, co lawan diang paja ketek ko, itulah kato sabananyo, mandanga kato nan co itu, datang sakali si dubalang, barampek samonyo datang. Mambawo padang kaampeknyo, dipacah-pacah lalang katigo, dielo suruik lah bak batanam, dijambo bantuak larang basiang, lah pakai padang lah saleh sorang, padang salaweh daun bira, dikaja Sutan Palembang. Satonyo kaja Sutan Palembang, maalun molah sinan kini, bakato sinan molah dubalang, kini co iko diang buyuang, rancak barangkek ang kini-kini, koleh sayang juang di duya, koleh lamak buah jarami, usang datang dakek kami. Bakato Sutan Palembang, dangakan bana molah di dubalang, iyo dubalang nan barampek, di ambo molah datang kamari. Ka diasak molah asak bajak, diasak sajo ka pamatang, satapak tak ka ambo anjak, antah di nyawo ko tak sadang, co itu katonyo kini, den bilang sinan dubalang, mamancuang dubalang kaampeknyo. Samo mamancuang kaampeknyo, mancaliak dubalang ka mamancuang, nyo tankan sajo di Sutan Palembang, sato tibo bana di badannyo. Co itu tajam-tajam padang, co itu lawehnyo padang, bunyi manggado lah bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, lah ka mauyie ompalo begu, baguluang padang ka puntiangnyo, mahariak Sutan Palembang, bilari dubalang kaampeknyo. Lari lah inyo ka balakang rajo, mamanah inyo ka bakeh rajo, ndak talok di kami doh rajo, co itu bana ka kareh paja tu, iyo karehnyo rajo paja tu, itu bana katonyo kini, mandanga tasabuik kareh, marentak Rajo Kilangan Basi. Salamo iyo ambo mamarentah, salamo ambo jadi rajo di siko, indak ado urang nan kareh, sarik nan kareh tambo takiak, sarik nan lunak tambo sudu, itu bana katonyo kini, balun tatobok urang nan kareh. Kini lai baru ka batamu, batamu den urang nan kareh, co itu bana katonyo kini, den etong sinan nanyo lai, lah datang Rajo Kilangan Basi, barunyo datang dakek Sutan, nyo tanyo Sutan Palembang, nak kanduang Sutan baru datang, kama tujuan ang? Manjawab Sutan Palembang, tujuan ambo nan ka angku tanyo, tujuan datang kamari, kini co iko diang buyuang. Angku sayang di rancak ang, angku ibo di ketek Sutan, barangkek dah Sutan kini-kini, mandanga kato caro itu, bakato Sutan Palembang. Danga dek angku sabananyo, kok angku jadi rajo siko, kok iyo ibo di ketek ambo, kok sayang di rancak ambo, paliaro ambo sampai gadang, ambiaklah ang ambo den kuai. Oh, jadi rang sumando, ei. Mandanga kato dari Sutan Berang, talabiah Rajo Kilangan Basi, lain tanyo, lain panjawab, itu bana katonyo rajo. Lah nyo kalatiakkan di Rajo Kilangan Basi, takalatiakkan kamar masin, galak sajo Sutan Palembang, iyolah santiang Rajo siko. Iyo santiang bana rajo di siko, iyo co iko bana molah kareh tangannyo, lai iyo tumah basi nan nyo kalatiakkan, ambo tak ado dibaenyo, iyo lah bagak rajo siko, bunyi kararak kamar masin di. Bunyi kararak kamar masin itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu tumpak kapado Sutan Palembang, co itu kato nan nyo bilang, ati rajo batambah berang. Ati rajo batambah bangih, janang cancang yong sikaladi, ka ulu mangko lah dibandakan, janang ulang yong kato tadi, maramang bulu den mandangakan, co itu bana katonyo kini, wak den pabuntak bayang-bayang, wak den pasingkek umua duya, den sudahi galak jo ndeh kanduang. Co itu bana molanyo kini, sadang untuang ka dienalah, den bilang sinan molah rajo tadi, lah co itu berangnyo rajo, Sutan nan galak manih juo. Dangakan bana di rajo, manga sampai rajo co itu, indak paibo doh di nan ketek, indak panyayang doh di rang dagang, co itu bana lah kato Sutan, manga co itu bana dari rajo. Lah nyo ambiak padang di rajo tadi, ko ndak bisa kanai-kanai tangan, den cubo jo padang si jinawi, aco ilakkan diang ambo mamancuang, itu bana katonyo kini, manjawab Sutan Palembang. Kok iyo angku ka mamancuang, cubolah pancuang badan ambo, bisa lai ambo mailakkan. Nyo cubo mamancuang nan di rajo, indak ka nyo duo kandak alah, den etong Sutan Palembang, padang maningginyo maranda. Padang marandanyo maninggi, padang manukiaknyo lapehkan, tatambang ka kapa gadang, bunyi ka kupak lah kapa gadang, bunyi ka hancua lah kapa gadang, mahariak Sutan lai rang Palembang. Kini co iko lah di angku, patuik angku rang ambiak jadi rajo, sagalo pandai, sagalo kuaik, kuaso rajo di siko, kok namuah angku ka kampuang ambo, sawah laweh banyak di sinan, santiang bana angku manoka. Ati rajo tantu batambah berang, ati rajo batambah bangih, urang bagak ka dico itu, kan datang rajo sakali lai, awas diang yong pancuang sakali ko. Iko nan pancuang yong pangabisan, sato tasabuik pangabisan, indaknyo duo lai kandak alah, padang maningginyo maranda, padang malayangnyo lapehkan, padang manukiaknyo tahankan. Nyo tahan padang ka tibo kini, tabik api tibo di kapalo, bunyi karurua lai didangakan. Bunyi manggado bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, lah ka mauyie ompalo begu, baguluang padang ka puntiangnyo, mahariak Sutan Palembang, yo santiang angku ka mamancuang. Patah tigo malah padang si jinawi, padang lunak nan kupancuangkan, indak batuang basi padang, indak ko padu nan bapacah, itu bana katonyo kini, ati rajo batambah berang. Ko ndak talok ang Yuang dimakan basi, ko tak bisa talok di malelo, ko tak dimakan ang di malelo, ko ndak dimakan di padang ko, to cubo Yuang tangkok manangkok, nak samo sanang paratian. Sato tasabuik caro itu, galak juo Sutan Palembang, kok itu nan kandak angku, tantu yo angku bakandak tangkok manangkok, angku gadang ambo kok ketek, tantu yo ingan ambo angku tangkok. Lah jaleh ringan sajo ambo angku sembah, tapi kok itu kandak angku, kandak nan indak ka balarang, pintak balang aku lah, o angku, ei. Lari lah kini dek rajo, ei. Lah samo maajang langkah kaduonyo, samo mamacah langkah tigo, lah jaleh rajo jo sutan nan ka bacakak, dubalang nan barampek tadi, tabik palua sajo mamandang. Apo kato Panglimo Taduang, caliak lah di kalian nan batigo, sadangkan rajo kito nan paliang bagak lah namuah payah dipajatuah, ei. Lah namuah payah molah dipajatuah, indak mungkin kini talawan, itulah kato sabananyo, mandanga kato co itu. Samonyo pacah langkah tigo, samonyo elo bak batanam, samo manjambo lah co basiang, samo manjangko lah langkah tibo, samo maagak lah tangan datang, itu samo maajang langkah. Jambokan bantuak basiang, co itu bananyo kini, samonyo licin kaduonyo, samo pandeka kaduonyo, samo manangkok lah kaduonyo, malang tak dapek lai ka ditulak, mujua tak dapek lai ka diraiah, alah malang tibo di sutan. Sapandai-pandai tupai malompek, gak sakali ka jatuah juo, sapandeka-pandeka urang, gak sakali ka kanai juo. Dek awak Sutan Palembang, takepo langkah saketek, awak taguliciak rajo tibo, kakinyo susun kaduonyo, nyo pegang jo tangan kanan. Takana di liau kekuatan, bahaso 500 kudo, lo nyatokan kekuatan liau, lo bantiang ka awang-awang, anam ari mambubuang kateh. Anam ari mangko ka tajatuah, ilang di cakiak mego-mego, ilang di lembai awan biru, mamakiak Sutan adiak kanduang. Oh, di awang lah awang, oh, Tuan. Lah tajatuah Sutan Palembang, tajatuah di dalam lah lauik kini, antaro lauik awak jo lauik api, di sinan Sutan tajatuahnyo. Sato tajatuah Sutan ka lauik, tan nyo caliak kiri jo kanan, nyo pandang suok jo kida, tak tampak pulau ciek juo dek Tuan ai. Indak nampak lah pulau ciek juo, tak nyato si tanah tapi, jan ka pulau nan ka jaleh, tak tampak gunuang ciek juo. Baitu jauahnyo di tangah lauik, indak guno dirantang lamo. Indak taetong lai lamo lai, sadang untuang ka dienalah, nan banamo Sutan Palembang sadang baranang-ranang juo. Sadang baranang tangah lauik, sadang baranang samo sorang, awak memang bakaolita. Maalun kaciak dari jauah, putiah lauik tan dipandangi, dicaliak bantuak kapa silam, dipandang bana ampia-ampia, kironyo lauak paliang gadang. Sato tibo lauak di sinan, malewek lah lauak nyo pandangi, kironyo lauak ikan rayo. Sato malewek si ikan rayo, indak guno torantang lamo. Maalun ikan rayo gadang, bakato Sutan Palembang, "O niniak ikan rayo gadang, makanlah badan diri ambo. Luluahlah ambo bulek-bulek, bunuah di nenek sampai mati, pado manangguang caro iko, o niniak ei." Bunuah di niniak sampai mati, pado manangguang damikian, lamo bana badan marasai, co itu kecek samo sorang. Dek ikan indak bakalamula, duo kali ikan malewek nyo semba Sutan Palembang. Satonyo semba Sutan Palembang, lah nyo cubo manggigik Sutan, ndak talok malah manggigiknyo, nyo ulang sakali lai. Nyo semba di ikan rayo, nyo semba nyo luluah bulek-bulek, sampai nyo luluah Sutan Palembang. Lah nyo luluah nyo bulek-bulek, lah masuak ka dalam paruik ikan rayo, bagolek di dalam paruik ikan rayo, takalok Sutan sakutiko Tuan ei. Lah takalok Sutan Palembang, dalam takalok mimpi tibo, datanglah mimpi sakutiko. Apolah mimpinyo nan datang, raso datang si Cande Alui, anak mamak kanduangnyo dolu, tunangan Sutan Palembang, raso batamu ampia bana. Apo kato nan gadih tadi, tuan kaciak nan ka tunangan ambo, tuan kanduang nan ka jadi junjuangan, mangalupo tuan di diri, mangalupo tuan di badan, karikan lai nan di pinggang tuan ei. Kari lai di pinggang tuan, mangakok lupo badan diri, co itu bana katonyo kini. Tumpak kapado badan diri kito, kok nyampang Tuan lupo di diri, kok lupo maambiak kangari, bacarai kasiah sayang. Awak dek Tuan ni. Kato sampai Sutan tasintak, tasintak takana pulo, den bilang Sutan sakutiko nyo rosok kari di pinggang. Sato tapanja kari di pinggangnyo, lah tampak jantuang lauak gadang, nyo rate jo kari tujuah keng elok. Nyo rate jo kari tujuah kelok, jantuang putuih lauak maampe-ampekan diri, lah malambuik-lambuikkan badan. Lauak mati molah samaso itu, maklum sajo lauik tan tak suko manganduang bangkai di Indak suko manganduang bangkai itu bana molanyo kini, den etong bana jaleh-jaleh, batumpak ka badan inyo kini. Lauak mati Sutan di dalam, tantu tibo badai jo topan, nan badai tibo bak kini. Alun ndak tangguang gadang-gadang, kok badai nan ka maantakan lauak ka tapi, kok alun ka mangguluang-guluang. Tasara malah lauak ka tapi, pulau a kini tampek tasara, itu nan Pulau Banuara, parentah Tuanku Rajo Mambang. Nan banamo Tuanku Rajo Mambang, niniak dek Sutan urang Palembang, urang ulia dahulunyo, nan tak tangalok lah dek kanduang. Oh, dimakan lah api. Indak talok dimakan api, nyo pandai bajalan ateh kulik aia, bagantuang di dewan-dewan. Itu Tuanku Rajo Mambang, urang mulia sajak dolunyo. Lah tibo lauak di tapi, lah duo ari lauak tu kini, lah datang si buruang pulau, lah mancotok malah si paruik lauak, baru taraso panek dek inyo di Taraso lah panek nan di Sutan, taraso panek ka dalam, tasintak sarupo jago lalok, baitu bana malah kini. Baru nyo ambiak baliak kari tujuah kelok, nyo rate paruik lauak gadang, lah kalua nyo dari sinan, sato kalua di paruik lauak, lah mancaliak ilia jo mudiak, nyo pandang lauik lah lauik juo. Nyo pandang gunuang dek balalain, kalau disabuik dek sabuik juo, ati jo jantuang lah basingguangan. Inyo mamandang lah kiri kanan, urang tak tampak dek sorang juo. Pulau a bana iko namonyo, mangko tak ado urang di pulau ko. Kok ado urang di alan Garudo, ado juo tulang tamulang. Kok rumah ado gak sabuah, kok tak bana ado barumah, sandi gak ciek lai juo. Kito bilang Sutan Palembang dek tadampa ka tapi pasia, lah nyato baso indak tampak dinyo manusia, pulau nan sangaik rancak bana. Pulau kini sarancak iko, manga tak ado manusia, rami ko urang, kok nyo rancak co iko urang, malah pulau rancak bana, tatapi tak jadi elok dek. Rancak balai dek urang rami, rancak tapian di nan mudo, itu bana katonyo kini, sadang untuang ka dian alah. Dibilang sinan Sutan Palembang, rancak bajalan awak siko, kok lai ado urang gak sorang, itu bana katonyo kini, tampek batanyo jadi juo. Kito bilang samaso itu, maalun Sutan Palembang, lah bajalannyo samo sorang, alah sarantang dek duo rantang, cukuik katigo lah rantang panjang, dari jauah basarang ampia. Lambek di lamo lah maso itu, nyo kuliliangi pulau itu, pulau nan rancak lah nyo pandangi, tiok simpang lah nyo tamui, tiok kelok lah nyo lalui. Ati nan sadang berang juo, kok batamu urang di pulau ko, den bunuah, den cancang abih, itu bana katonyo kini. Dek berang ati Sutan Palembang, kok ado urang di siko, anak babuai ditanyokan, itu bana katonyo kini. Karinyo di pinggang juo, dek lambo lambek di bajalan, lambek di lamo di bajalan, dirantang juo pajalanan, talitak-litak di bajalan, talitak talete-lete, co kacang manjalang junjuang. Talitak malah taelek-elek, bantuak alang manjalang gunuang, baitu bananyo dalam pajalanan. Adonyo pandang dari jauah, dek lambek lamo di mancaliak, tampak lah rimbo sakapuangan, dipandang sapinteh lalu, sarupo jo rumah rajo, nyo datang sinan lambek-lambek. Datang ka sinan lambek-lambek, itu bana katonyo kini, ndak guno dirantang lai, sadangkan Sutan Palembang sato manjalang rimbo sakapuangan, kironyo tak rimbo doh nan taturuik. Lah nyato bana ampia kini, lah tampak basonyo guo, ngalau batu molah kironyo, antah harimau nan di dalam, antah manusia nan di dalam, dek lambek malangkah caro itu, kalua urang tuo sorang. Ruponyo inyo itu malah nan mamak kanduang di mandenyo, tantu gaek dek inyo kini, banamo Tuanku Rajo Mambang, itu bana katonyo kini, niniak kontan di Sutan bana, urang mulia iduik-iduik. Datang Tuanku Rajo Mambang, sato tibo Sutan mamacah langkah, nyo pacah-pacah langkah tigo, nyo elo suruik bak batanam, nyo jambokan bantuak basiang, bia gaek den bunuah juo, bia karamat den soso juo, itu bana katonyo Sutan. Co itu bana Sutan Palembang, sadang mamacah-macah langkah tigo, salang maelo suruik bak batanam. Lah datang sinan tuanku tadi, nak kanduang Sutan urang Palembang, ndak tahu Sutan ko kini, baso iko nan niniak kanduang Sutan. Iko nan pulau Yuang Banuara, itu bana katonyo kini, nan pauninyo molah Tuanku Rajo Mambang, iko nan niniak kontan ang, iyo nenek kanduang dek buyuang. Nak kanduang Sutan urang Palembang, babaliak lah ang yuang ai pulang, tumpak di kampuang sajak ang tinggaan, lah bak jo loyo kacang panjang, lah bak jo balam padi raba, lah bak jo urang nagari kito. Lah bak kato si Amat Dunia, bantiangnyo malah lah nyo dabie tiok ari, galanggang rami tiok malam, tunangan ang lah nyo ambiak pulo, bapak ang jatuah dari pangkat, mande ang lah jadi budak urang. Nan maambiak kekayaan malah mande kanduang Sutan, iyo buyuang si Amat Dunia, nan kawan setia di ang sajak ketek, itu bana katonyo kini. Tamanuang Sutan mamikiakan, kok mandanga kato nenek tadi, lah singkek kampuang ka dijalang, lah pendek rantau dirasoi, tampak-tampak si Amat Dunia, dak tabang ado lah diak kanduang. Lah berang lah ati. Mandanga kato dari nenek, tabik pangana Sutan kini, danga di nenek sabananyo, nan suri ambo tuladan, nan binjai nan ambo uleh, ambo pandapek sajak dolu. Nan datang dari niniak kanduang, anak mudo niniak pulang marantau, kok tak ado ka buah tangan, bia namo babaliak pulang. Co itu bana katonyo Sutan, galak lah niniak mandangakan. Mandanga lah kato malah caro itu, kok itu nak e nan buyuang bilang, lah sanang ati niniak kanduang, nan niniak kandak yo itu bana, nan dipintak alah lah buliah. Nan dikandakan alah dapek, dek tantu di nak kanduang tadi, kok namuah nak disuruah pulang, kok balun tabao mamak kanduang ka babaliak ang kini pulang kini, kok lun ado babuah tangan ang dibunuah siko sajo. Indak paralu ang digadangkan, kok indak ka panjapuik malu, kok indak ka mambongka tarik tabanam, pancabuik batang tarandam, itu bana kato niniaknyo. Kok iyo nak ang ka naiak parang, iko mah cincin nan sabantuak, cincin karamat lah nenek bari. Nyo ambiak cincin di jarinyo, disarahkan bakeh Sutan Palembang, nyo suaikan cincin di jari, sasuai bana di jarinyo. Bak cincin pulang ka nan punyo, co jangguik pulang ka daguak, sasuai bana di jarinyo, baitu bana malanyo kini. Bakato sinan Sutan Palembang, danga di niniak sabananyo, kana gunonyo cincin, ambo jaleh manampuah pasakitan. Ambo di dalam paparangan, malagak juo niniak suruah, di rumah cincin ambo banyak, ambo tak suko makai cincin. Manjawab sinan niniak kanduang, iko cincin sumbarang cincin, cincin karamat niniak bari. Tando karamat nak cincin iko, kok payah Sutan bacakak, kok payah buyuang baparang, awak sorang lawan kok banyak, niatkan di dalam ati, dirikan niniak diang sakutiko. Kilekkan cincin ka lawan, di lahia buyuang nan bacakak, di batin niniak mamutusi, itu bana kato niniaknyo, itu karamat cincin iko. Manuruik iyo ngai karamat cincin, asa dapek kanai kilek cincin, tujuah lawan tujuah nan mati, banyak lawan banyak nan mati, baitu bana lah nak kanduang. Lah kato lah niniak den nak ei. Lah dapek cincin di Sutan, bakato Sutan Palembang, kok iyo cincin karamat, bakeh sia ambo cubon. Ndak ado manusia sorang juo salain dari niniak kanduang, antah ka niniak ambo cubon. Galaklah niniak konten inyo, nde nak kanduang Sutan Palembang itu karajo gara-gara katuang dapek iduik ko duo kali nak ei. Iduik tak dapek dayuang duo kali, itu bana katonyo kini, sato tasabuik caro itu. Kini co iko diang buyuang, kok iyo ka mancubokan cincin, mo kito ka tapi pasia, lah bajalan Sutan jo nenek, adang-adang nenek dahulu, adang-adang Sutan dahulu. Tatibo di tapi pasia, den bilang Sutan Palembang, nan duo jo niniak tadi, niniak tibo tibolah di tapi pasia, nan den etong niniak kanduangnyo, nan bambao tungkek sabuah, tungkek karamat lah dibaonyo. Sato tibo niniak tapi pasia, lalu nyatokan sabalun nyato, lo adokan sabalun ado, lo dirikan malun tadiri, lo rasokan diri jo Tuhan, baitu bana sakutiko. Kok Tuhan molah samo didanga, sakaliku manjadikan alam, baitu bana malah kini. Tibo di niniak kanduang tadi, nyo ambiak tungkek karamat, lo lacuik lauik tujuah kali. Sato lo lacuik aia tujuah kali, tabantang jalan di lauik, tanggalak malengah Sutan Tangadi Tuan. Galak malengah Sutan Palembang, mancaliak yo jalan lah tabantang, bajalan ateh kulik aia, bagantuang di dewan-dewan, di sinan Sutan tagalak, baitu bana maso itu. Tapikia bananyo Sutan, iyo nenek jalan dahulu, tantu Sutan jalan kudian, dek lambek lamo di bajalan, alah sarantang pajalanan, dek jauah basarang ampia, tando ampia nan ka dibilang, saparo alah ka nagari. Saparo ka daerah Bandaruhun, baitu bana malah kini, ka kampuang Rajo Kilangan Basi, ruponyo nan Rajo Kilangan Basi, sajak mambantiang paja ketek. Ndak lapeh taropong siang jo malam, ndak takana lalok di rajo, raso ka nyo cilok nyawa rajo, iyo di paja ketek itu, dek panek manaropong juo. Maalun taropong intan, lah tampak Sutan bajalan, bajalan ateh kulik aia, bagantuang di dewan-dewan, mancaliak pai jo Tuanku Rajo Mambang, manggaca rajo dek inyo. Indak ka iduik kito sorang juo, tak bisa inyo kito lawan, urang mulia nan lah datang, ka mati juo lah diak kanduang. Lah badan lah awak. Dek Rajo Abi pikia bana kini, co iko lah di kito ma, kalian nan baranam mambiak mariam baliang-baliang. Nan kito tak ka bisa lari, ka lauik iyu ka manyemba, ka daratan harimau ka mamakan. Rancak talawan urang iko, kok elok ratak tangan kito, kok mati paja ko nan di kito, kito mamarentah salamonyo. Mamarentah yo awak salamonyo, itu bana katonyo kini, ndak guno dirantang lai, den bilang-bilang kanari. Alah sahari sudah itu, maalun malah wakatu itu, nan banamo Sutan Palembang sadang bajalan-jalan juo, sadang bajalan jo Tuanku Rajo Mambang. Sadang jalan jo Tuanku Rajo Mambang, bakato Tuanku Rajo Mambang, iyo mancaliak Sutan kini, ruponyo molah mariam tadi, lah nyo tembakkan molah di dubalang. Lah nyo tembakkan molah di dubalang, sarato molah jo urang sinan, kan iyo rajo nan batigo, dubalang ampek lai nyo nan tingga, rajo batigo nyo nan ado. Rajo Ketua Kilangan Basi lah manembak datang dari kapa, lah tibo di Sutan urang Palembang, tibo di Sutan malah kini galak sajo Sutan manarimo mancaliak nenek, maso itu mamandang nenek ka balakang. Nak kanduang Sutan urang Palembang, a sabab mangko ang galak, bari luruih nenek batanyo, buliah nak jaleh pulo di nenek, manjawab Sutan Palembang, o nenek dangakan bana. Mangko sampai molah ambo galak, mangkonyo ambo galak kini, lai tantu di nenek kanduang, nan maliek sabantuak iko, iyo juo bapatah nenek, baa bana papatah nenek. Nan suri ambo tuladan, nan binjai nan ambo uleh, lamo iduik banyak dirasai, jauah bajalan banyak nan taliek, nan tak rang liek lah ambo liek. Bajalan ateh kulik aia, bagantuang di dewan-dewan, kini kok baru ambo liek, sinan lai ambo mangko galak, sinan manjawab nenek kanduang, indak itu tu doh nan bagalakkan. Balun bakilek yuang lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah mandandam, tak ka namuah doh nak pelor mambunuah, itu bana kato niniaknyo, jo bayang sajo liau tembak. Lah galak Sutan Palembang, kini co iko diang Sutan Palembang, sainggo iko lah niniak maantakan, kok sampai ka kapa ambo antakan, tak pasai buyuang bacakak, tak pueh buyuang baparang. Kato sampai nenek lah ilang, nenek ilang, jalan lah ilang, Sutan tarapuang di lauik tan, mariam tibo lah diak kanduang. Oh, di badan lah Sutan. Sato tibo mariam baliang-baliang, lah takubua di dalam lauik, tak tampak lai Sutan Palembang. Di lahia Sutan nan marasai, di batin nenek ka batenggang. Ramo-ramo ateh cubadak, jatuah daunnyo manyularok, bia di ma sajo Sutan tagak, neneknyo di sinan pulo. Neneknyo di sinan pulo, den bilang Sutan tu kini, lah cukuik ari satu ari, lah cukuik malam nan samalam, lah siang pulo lai ari. Disangko malah di Rajo Kilangan Basi, lah mati paja ketek tu, kironyo lah tampak sajo, lah tibo di dalam kapa, sato tampak Sutan Palembang, manggacarang ajo maadapi Tuan. Manggacalah rajo maadakpi tadi, tabanam malah tatanah, takasek bulan kini lah tibonyo dalam kapa. Urang baa bana paja ko kini, lah heran rajo nan batujuah, baitu bana malahnyo kini ketua Rajo Kilangan Basi. Baru datang goreh di Kilangan Basi, ma kalian nan baranam, ambiak padang nan saleh sorang, bunuah mati paja ko kini, co itu parentah dari rajo. Nan urang baranam tadi, parentah rajo tak ditahan, indak bisa kini maambeknyo, tapaso pai kaanamnyo. Sutan Palembang tibo dalam kapa, nyo kaja sinan diparemankan rajo nan baranam tadi, baru nyo kaja Sutan kini. Samo mamacah langkah tigo, samo maelo co batanam, ka nyo pancuang Sutan Palembang, samo lah datang kaanamnyo, tumpak di Sutan Larang Palembang, pangana indaklah nyo pailang, makanan indaklah nyo pailang. Lah nyo palapang dek pangananyo, galak Sutan co itu juo, bia banyak lawan nan datang, galak Sutan barubah indak, itu bana Sutan Palembang. Satolah datang malah kaanamnyo, samonyo lapen kaanamnyo, catuak catak padang jinawi, tabik api padang dipandang, inyo nan aram namuah kanai. Lah litak pareman nan baranam, inyo litak Sutan litak pulo, baru takana cincin di jari, dicubokan karamat cincin, dinyato nenek sakutiko. Dinyatokan sabalun nyato, diadokan sabalun ado, ditabuakkan maripat sakutiko kabake nenek kanduang inyo, walaupun ambo nan malapeh cincin nan nenek, tolonglah nyo kini. Nyo diri nenek di adapannyo, samato-mato neneknyo ado di sinan tagak, co itu bana hakikat Sutan, kato sampai cincinnyo beliang, urang lah datang kaanamnyo. Takilek bantuaknyo cincin, takilam sarupo camin, tasimbua darah kaanamnyo, samo tabujualah dek kanduang. Lah kaanamnyo. Lah mati urang nan baranam, tingga Rajo Kilangan Basi nan kakuatan 500 kudo tadi tu sandiri dalam kapa. Lah datang baliak Sutan Palembang, o rajo kini nan paliang bagak, itulah katonyo katokan. Bakato juo Kilangan Basi, o buyuang nan ketek mudo mata, ambo sayang di Rancak Sutan. Ambo ibo molah di Kelok Sutan, ambo ka rancak ambo pandangi, awak mangecek pandai, awak ketek kapandaian banyak, co itu mangko ambo ibo. Manjawab molah Sutan Palembang, kok sayang angku di rancak ambo, kok ibo di ambo sadang ketek, ambo kan anak dagang pulo, paliaro ambo sampai gadang. Kok gadang ambiak jadi rang sumando, co itu bana katonyo kini, kato sampai ati rajo batambah berangnyo kaja Sutan Palembang di. Lah nyo kaja Sutan Palembang, sato nyo kaja Sutan kini, Sutan nan indak lari lai, lah galak Sutan Palembang. Ang dak talok doh yuang dimakan basi, ang tak dimakan doh dimalelo, kito cubo lai suntang manyuntang, baitu bana kaputusan. Kok itu nan kandak angku, pintak buliah kandak balaku, bagolek Sutan Palembang, Sutan tatap dahulu kini, bagolek Sutan dalam kapa, lah nyo kaja di Rajo Kilangan Basi, galak tabahak mamandangi. Saketek iko paja ko kini, raso ka manyuntia anak ayam, baitu raso parasaan, lah dikaja di rajo tadi. Lah dipijak kaki sabalah, lah mulai pangajian ka nyo sabuik, lah ka nyo suntia malah Sutan, jan ka Sutan lai ka tasuntia, takiak kakinyo indak. Bakato Sutan Palembang, lah panek ambo ngku di bagala, bagaleh rancak panek ari, lah panek ambo di saba, babaleh sakali kini. Buliah sajo buyuang babaleh, lah babaleh Sutan Palembang, lah bagolek badan nan gadang, badan sagadang kabo tidua, paruik sagadang karuang goni, baitu Rajo Kilangan Basi. Pusek sagadang limo antu, baitu bana malahnyo kini, bidang baunyo 3 eto, baitu Rajo Kilangan Basi. Pinang sabatang tapi sawah, jatuah buah ka dalam luluak, pinggangnyo sagadang pinggang gajah, pakai putaran di mangko duduak.